Doğal nefes ritmimizi kendi kendimize aktive etme gibi bir özelliğimiz yok. Bunun için ehli bir nefes terapisiyle çalışmak gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey oluyor, biz doğduğumuzda nefesimiz açık ve bağlantılı bir nefese sahipken yaşadığımız bizim canımızı sıkan travmatik olaylar olabilir, olumsuz deneyimler olabilir. Nefesimizi tutuyoruz bilinçsiz bir şekilde. Aslında kendimizi korumak için yaptığımız bir şey bu. Çünkü nefes almayan insan ölüdür. Dolayısıyla nefesi bilinçsiz bir şekilde tuttuğumuzda o duyguya kendimizi kapamış oluyoruz. Ve nefesimiz tam açık ve bağlantılıyken büyüme esnasında dediğim gibi kısıtlanmaya başlıyor ve nefes ritmimiz değişiyor. Dolayısıyla bu doğal nefes ritmimize dönmek için biraz önce de dediğim gibi ehli bir nefes terapistiyle bu çalışmayı yapmak gerekiyor ki yeniden doğal nefes ritmimize dönelim bu şekilde.